Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yog Nkauj Hnub. Hnub no kuv yuav los hais ob peb lo lus txhawb siab rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Txawm hais tias kuv hais tau tsis zoo los kuv thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Yuav txawj ntse yuav tsum tau tshawb nrhiav, yus txoj hmoo yus yog tus tsim. Yuav muaj nyiaj tsis tim koj kawm ntawv siab siab, yuav muaj nyiaj tsis tim koj yuav kawm tas txawv teb chaws, yuav muaj nyiaj tsis tim koj yog ib tug tub kawm los yog ib tug ntxhais kawm koj thiaj yuav muaj nyiaj tau. Txoj kev muaj nyiaj yog los ntawm koj lub peev xwm, txoj kev muaj nyiaj yog los ntawm koj tus kheej, txoj kev muaj nyiaj yog los ntawm koj lub tswv yim, txoj kev muaj nyiaj yog koj kam kawm thiab kam hloov ua raws li tus neeg muaj nyiaj. Yog li ntawd yog koj xav yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab pab xu poom xam lev nyob rau koj lub neej tiag tiag, hnub no txawm koj yuav ua dab tsi los xij, koj yuav tsis muaj qhov hais tias tim kuv ua tsis tau, tim yog kuv niam kuv txiv, tim yog peb tsev neeg txom nyem, vim yog kuv tsis muaj phooj ywg, vim yog tsis muaj leej twg pab txog kuv li, vim tsis muaj leej twg los txhawb nqa kuv li, kuv thiaj li nyob li no, kuv thiaj mus tsis tau raws li kuv lub hom phiaj. Koj yuav tsis muaj qhov hais tias tim tus ub tus no. Txhua tsav txhua yam yog koj xav tau lawm, kuv ntseeg hais tias koj yuav ua ib puas yam tsav lub tswv yim mus kom caum cuag koj lub hom phiaj.